Halo anak-anak, hari ini kita akan membahas tentang kambing. Kambing adalah hewan yang sangat lucu dan licik. Makanan kambing. Kambing memakan rumput dan tanaman lainnya. Mereka memiliki gigi yang kuat untuk mengunyah makanan tersebut. Sifat kambing. Kambing adalah hewan yang sangat berani dan lincah. Mereka suka bermain dan melompat di bukit-bukit. Kambing juga sangat sosial dan hidup dalam kelompok. Kambing juga memiliki bulu yang lembut dan hangat, dan mereka sangat suka dilus-elus. Nah, itu tadi penjelasan tentang kambing. Semoga kamu suka. Like, komen, dan share video ini ya teman-teman. Dan jangan lupa subscribe channel ini, karena akan ada video baru setiap harinya.